Karai Kasang a chyeju hte KBC nsen mu na online laban mungga shaga bang ai magam bungli hta, dai ni kalang bai shang lawm lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa shakawn ai. Dai ni anhte jawm na la na Karai Kasang a mungga hpe, dai ning 2022 ning KBC a ga baw rai nga ai, Hkristu hta myu hte mungdan gaw gap ga ngu ai ga baw hpe madung dat nna, htawn tsun mat wa na re ai. Ndai mungga hpe lakap nna, madung lata da ai chyum mungga ni hpe shawng nnan hti na re. Langai mi gaw, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12, daw kaji 1 kaw na 3. Shaloi Yehowa gaw Abram hpe, na a buga hte na a amyu, na a nwa nta na pru nhtawm, ngai nang hpe madun na ra de ai mung de sa wa su. Ngai nang hpe amyu kaba shatai na de ai rai nna, na a amying hpe galu kaba shangun na we ai. Nang mung chyeju daju tai nga et. Nang hpe shaman ai wa hpe ngai shaman ya na we ai. Nang hpe dagam ai wa hpe ngai dagam kau na we ai. Na a marang e, ga ntsa na masha amyu shagu gumring gumrat lu na, lu la shajang na mara ai, ngu nna shaga wu ai. Lahkawng ngu na chyum ga gaw, Mahte laika daw kaba 7 daw kaji 24 kaw nna 27 du hkra. Ndai nye a ga na nna hkan galaw ai wa kadai mung, tinang a nta hpe lunghkrung ntsa e gap da ai hpaji rawng ai wa hte bung nga ai. Dai marang htu nna hka tung wa ai hte, nbung bung wa nna, dai nta hpe ahtu timung, lunghkrung ntsa e gaw da nga ai majaw, n kadawng lu ai. Ndai nye a ga na nna, n hkan galaw ai wa kadai rai timung, tinang a nta hpe zaibru jang e gap da ai masha angawk hte bung nga ai. Dai marang htu nna hka tung wa ai hte, nbung bung wa nna, dai nta hpe wa ahtu wu ai rai nna, dai gaw kadawng daw mat ai, de a kadawng daw mat ai gaw nyawp rap rai nga ai, ngu nna hkaw dan mu ai. Masum ngu na chyum ga gaw, Timohti kaw shagun dat ai laika 2, daw kaba 4, daw kaji 7 kaw nna 8. Ngai gaw kaja ai gasat gala gasat ngut se ai. Gat shingjawng ai lam htum hkra gat shadu se ai. Dai makam masham hpe ngai a manoi nga ni ai. Ya kaw nna dinghpring ai tara agyi ngu ai, dai Madu gaw dai nhtoi hta e ngai hpe ap ya na ra ai. Dinghpring ai hte seng ai ja janmau gaw nye a matu mazing da nu ai. Ngai hpe sha n rai, shi a dan pru ai lam hpe sharawng awng ai ni nlang hte hpe mung ap ya na ra ai. Dai ning na, ga baw gaw dai ni, anhte amyu Wunpawng sha ni kaja wa ra kadawn nga ai, myit mada ai, byin mayu ai hpe hkrang shapraw lu na matu, n-gun jat dat ai ga baw rai nga ai. Lai wa sai, tsaban 1708 ning hkan e, mung maden ai ni hpe tsun ai ga hkum ni nga ai. Dai gaw 3M nga rai nga ai. 3M ngu jang, merchant, mission and military nga ai. Hpaga dingga hte shawng sa nna, dai hpang sasana, makam masham hkan nang nhtawm, hpang jahtum e, hpyen laba hte e, kaga ni a, masha ni a mungdan hpe ka-up sha ai ngu ai, 3M ngu ai tsun lai wa sai. Ngai man maw ga ai ginwang amu madu galaw nga ai ten hta, anhte mungdan gap hkat jahkring wa ai shaloi, nawku hpung hpe atsawm sha rai de lu ga matu mara, ma masum ngu nna, anhte ginwang ni jawm tsun nhtawm, dai ma masum ga baw dat nna, anhte ginwang kata na buga hpung ni hpe woi gaw gap lu sai. Dai ma masum gaw langai gaw masawp dep, lahkawng gaw makai hkak, masum gaw magum pawt re buga hpung ni de ga, ngu ai ga baw ni hte woi galaw lai wa sai. Dai ni htawn tsun na mungga, Hkristu hta amyu hte mungdan gaw gap ga, ngu ai shaloi mung, ngai gaw ma masum hte gaw gap ga, ngu nna dai ni na mungga hpe htawn tsun wa na re. Langai ngu na ma gaw, makam kri dung ai hte gaw gap ga. Hkristu hpe npawt shatai nna, anhte amyu, anhte buga hpe gaw gap wa shaloi, anhte gaw ndai makam kri dung ra ai, makam masham hta pai de hkra hte kangyi kanga n re sha, ngang ngang kang kang tinang shang lawm ai nawku hpung, tinang shang lawm ai makam masham hpung hta sadi dung kangka ai hte, dakring dalang rai nna, tsap nna, amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu nna nambat langai hta tsun mayu ai. Chyum laika ni hta yu ai shaloi, mayat hti wa sai Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12 hta, Yehowa Karai Kasang gaw Abraham tengman ai Karai Kasang hpe tam nga ai shi mu ai shaloi, Hkalde mung Ura mare grup yin nna, Hpara gawng ngu ni hpe, Hpara sumla ni hpe nawku ai makam masham kaw nna tengman ai Karai hpe tam mayu ai Abraham hpe shaga shapraw la nna, buga ningnan, amyu ningnan, mungkan ting hpe chyeju jaw lu ai amyu ningnan shatai na matu, Karai Kasang gaw Abraham hpe shaga shapraw la sai hpe Chyum mungga hta anhte mu lu sai. Abraham a makam kri dung ai lam hpe Karai Kasang gaw alang lang chyam yu ai. Shaga shapraw ai shaloi shi Abraham hpe madun na rade ai she nga ai. Pai de, hkra de, sinpraw de, sinna de nga n tsun ai, rai timung, Karai Kasang gaw, Karai Kasang a ga, Yehowa a ga hpe madat nna, shi lahkam htawt shagu, Karai Kasang e, ya nang bai du sai, dai kaw tawn hkungri galaw rai nna, Karai Kasang hpe ap nawng jang, matut nna hkawm sa wa na, lagaw lahkam hkrun lam ni hpe Karai Kasang madun ya, madun ya re ai hpe mu mada lu ai. Dai kaw nna, Hkanan mung du hkra, Karai Kasang gaw Abraham hpe woi sa wa ai re. Ning rai nna woi sa wa ai shaloi, ndai nang ya kabye hkrup ai, nang hkawm sa ai lamu ga ndai mahkra nang hte na nshu nsha ni a matu rai na re ai, nga nna ga sadi jaw ai. Dai ga sadi hpe Abraham teng sha kam nga kun, n kam sham nga nga kun, ngu ai dai hpe Karai Kasang gaw bai chyam yu ai. Shi jaw ai kasha shingtai hpe pyi gaw, Moria bum ai ngai hpe nat nawng rit nga, Abraham Beersheba kaw nga nga ai shaloi tsun ai ga rai nga ai. Dai ni Israela mung sa du yu ai shaloi, moi na Beersheba hte Moria bum ngu ai Yerusalem mare htingnu bum, ndai de sa wa na matu, grai tsan ai rai nga ai. Rai timung, n shut n shai sha Karai Kasang a ga hpe madat mara nna, dai bum hta e kasha, shadang sha shingtai Isak hpe nat nawng na matu galaw ai, dai hpe mu nna, Karai Kasang gaw Abraham a makam kri dung ai lam hpe mu mada ya ai hte, ga shaka kahtap nna shangang shakang sai re ai. Ndai hpe yu yang, dai ni anhte Myu hte mungdan hpe gaw gap nga ni yawng mung Abraham a kasi hpe anhte yu la na da ting mai nga ai. Anhte gaw nawku hpung kata e rawng ai na na kaji kaw nna, nawku hpung kata galu kaba wa ni re ai majaw gaw, nawku jawng sa tara mungga madat, shing n rai, magam gun ni nawku hpung hpe woi awn nga ai, nawku sa woi jang, Chyum laika sharin jang ngut sai zawn shadu ai. Kalang lang na anhte a galaw ai sat lawat ni gaw, makam masham grai tang ai hku ngut daw galaw ai zawn re ni hpe mung mu mada lu ai majaw, Karai Kasang gaw anhte hpe dai ni anhte gaw gap nga ai, gade ngang kang ai i, n ngang kang nga i, ngu hpe Karai Kasang gaw chyam dinglik yu ai gaw dai ni du hkra rai nga sai, ngu nna dai hku hkam sha re. Nambat lahkawng ngu na ma gaw majan rai nga. Hkristu hta myu hte mungdan gaw gap la lu na matu, majan gasat dang la ai hte gaw gap ra ai. Israela masha ni a labau hpe Karai Kasang jaw na mungdan Hkanan hpe lu la na matu, dai hku Yawdan hka rap nna, apyaw alaw rai nna, shang madu sha ai n rai nga ai. Yawshu woi awn ai hte, amyu lakung 12 na hpyen gasat ram ai ni hpe lata la nhtawm, amyu lakung 12 ting a matu, buga ginra ni hpe ngam ngam rai nna gasat dang madu la shangun mat wa hpe anhte mu lu nga ai re. Dai ni prat nnan na Israela mungdan hpe gaw gap nga ai ni mung, shaning 2000 ning daram, Meshiya hpe n chye hkap la nna mungkan de shabra kau ai amyu masha ni myit malai lu na bai nhtang wa ai shaloi, Karai Kasang gaw 1948 ning May shata 14 ya shani shanglawt mungdan jaw nna, mungdan bai madu la shangun sai. Rai timung, dai mungdan hpe ngang kang ai hku madu la lu na matu, makau mayang grup gra na hpyen ni hpe matut manoi gasat dang la ra hpe mu mada lu ai. Prat nnan na labau hpe yu ai shaloi Israela masha ni majan kaba 20 lang, shanhte hta htam 300 daram law ai. Makau grup yin he Arab mung hpyen ni hpe shanhte gasat ra hpe mu mada lu ai re. Gasat dang la sai lamu ga hpe shanhte kachyi mi mung n tat ai sha, dai hpe magra jum nna mahtang, simsa lam bai jahta ai, gap hkat jahkring na lam bai jahta rai nna, yat yat rai nna, shanhte madu la nna, moi na, hkawhkam Dawi, hkawhkam Shawlumon ni a prat na zawn re ai mungdan hpe gaw gap la mat wa nga ma ai hpe mu mada lu ai re ai. Kasa Pawlu gaw anhte hpe Satan hpyen hpe gasat dang la na matu, shi tsun nga ai. Timohti kaw shagun dat ai laika daw kaba 4 daw kaji 7 kaw na hti yu shaloi, kaja ai gasat gala hpe ngai gasat ngut ni ai da. Gat shadu ra ai pandung de du hkra gat shadu ni ai da, ngu mayu ai gaw, shi galaw ra ai Satan hpyen hpe, dai ni anhte hpe sharu shatsang gunglau nga ai Satan hpyen hpe dang hkra gasat ngut sai lam, kasa Pawlu anhte hpe shangang shakang ya ai mungga rai nga mali ai law. Hpang jahtum e ndai zawn rai nna, Satan hpyen hpe gasat dang lu jang, dai dinghpring ai hte seng ai ja janmau hpe e, Karai Kasang gaw jaw ya na re ai. Shi hpe sha n rai, shi zawn rai nna, Karai Kasang a sharawng awng ai lam hpe myit mada ai ni yawng hpe dai ja janmau ap ya na re ai, nga tsun ai. Dai ni anhte gaw wenyi majan mung, hkumhkrang majan mung, myit masin kraw lawang arawn alai htunghking majan mung, matut manoi anhte gasat sa wa ra na rai nga ai. Dai ni anhte amyu Wunpawng sha ni rawt malan nna, shanglawt gasat ai shaning 60 ning jan rai wa saga ai. Rai yang e, anhte a shanglawt gasat ai lam hpe ngai langai mi hku na bai maram yu shaloi gaw, anhte gaw shanglawt gasat ai hte nau n bung ai hpe mu maram lu ai re. prat nnan na, shanglawt gasat ai mungdan ni, amyu masha ni, law law nga ai hta langai mi gaw Vietnam ni hpe yu ai shaloi, shanhte lawt ginra shawng galaw ma ai. Dingdung maga de lawt ginra galaw nhtawm, dingda maga de shanhte gasat yu wa ai shaloi, lahpa mi lu yang lahpa mi dai kaw nna n htingnut sai. N htingnut ai sha, matut nna shanang gasat mat wa, shanang gasat mat wa rai nna, hpang jahtum mungkan e kaba dik ai, mungdan a hpyen hpung ni hpe gasat dang la nna, shanglawt mungdan gaw de nga hpe mu ai. Anhte amyu sha ni mung lawt ginra shawng galaw nna, dai lawt ginra kaw nna, lawu maga de, tai hpyen ni nga ai ga de, lahpa mi, dawng mi, lalam mi, deng mi, mai mi rai nna, gasat yu wa ai lam anhte nau n galaw hpe mu mada lu ai. Sara langai ngai hpe, mare ninghtawn langai ngai hpe, sa gasat dang la nna, awng padang poi hpe dai mare kaw n galaw ai, dai mare kaw kyu hpyi yap nawng ai lam n galaw ai sha, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai lam n galaw ai sha, htaw, nhtang wa na bum ntsa e, tsa chyaru hte awng padang poi wa galaw law re ai gaw, alang lang re ai hpe mu ai. Karai Kasang gaw, shi jaw ai awng padang hpe, shi hpe bai nhtang ap ya chyeju shakawn ai hpe ra sharawng ai Karai Kasang rai nga ai law. Nambat masum ngu na ma gaw, machye machyang, hpaji hparat hte myu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu nna saw lajin mayu ai. Dai ni, amyu mungdan hpe gaw gap ai shaloi, anhte hpaji hparat grai ra ai. Mung masa hpaji, up hkang hpaji, hpaga dingga hpaji, galaw lu galaw sha hpaji, shani shana masha nga pra nga sat nga sa hpaji, htunghking lailen hpaji ni law law hpe anhte hkaja ra nga ai. Dai ni gaw anhte a mungdan ngang grin na matu npawt nhpang rai nga mali ai. Dai npawt nhpang ni hpe anhte n chye ai sha n tsa hpat wat kaw nna, sha up hkang ai rai yang, ngang grin ai mungdan gaw gap lu na n rai nga lam hpe anhte mu mada lu nga ai law. Anhte myit su langai mi gaw tsun ga ai, anhte law, anhte amyu wunpawng sha ni law, mayam hpaji shawng sharin la ra nga ga ai, nga ai. I, shadu lu shadu sha hpaji, payan jangyun ta sama hpaji, wut galaw hpaji, anhte n chye ai. Ya hte, Kachin Land College kaw, Chyum laika hti bang ai mahku nsen hpe sharai ai shaloi, anhte Pru Mat Wa laika daw kaba 37, 8, 9, dai daram ni hta hti yu ai shaloi, Israela masha ni hpe Yehowa Karai Kasang Mawshe hku na matsun ai, galaw lu galaw sha lam, n dum n ta gap ai lam, hpyen gasat ai lam, shadu lu shadu sha lam, Karai Kasang hpe nawku na nta sum, tinang a hkum mawn sumli na nta, mawn sumli na arung arai, hpaji, ndai ni mahkra hpe Karai Kasang gaw chye chyang ai masha lata la nna, shi hpe hpaji bai jat ya nhtawm, amyu ting Karai Kasang jaw ai mungdan shang madu la ai shaloi, dai hku gaw gap shagrin la na matu, Karai Kasang sharin ya hpe mu mada lu ai re law. Dai ni anhte a buga ginra hta e, anhte gaw galaw lu galaw sha lam nkau mi chye wa sai. Anhte a amyu htunghking a rida maka lam ni hpe anhte grai jahpu shareng ga ai. Masha kaga amyu ni mung e, anhte a bu hpun sumli lam hpe grai jahpu shareng nna, anhte buga de du wa ai shaloi, dai n lu hpun la n mai, dai n lu sumraw la n mai nga nna, shanhte hpyi tsun chye ma ai lam hpe na yu ai. Rai timung, dai anhte a htunghking bu hpun sumli lam wa anhte nan pyi n da ai. Le, lawu ga na, maigan ni she wa da nna, shanhte she dai dalang dagawng kaw, maka kaning re ai hku ka na ngu ai, anhte gaw matsun ai, shanhte gaw dai maka hpe shani shana ka nga ai. Bai dut sha jang gaw, daw hkan yin Kachin lungji nga bai dut sha, ma yin yin Kachin ahte sai nga bai dut sha, daw kaw mai Kachin sai, ngu nna, mying shamying dut sha yang hpa baw byin a ta? Dai ni anhte a htunghking lailen hpe anhte grai jahpu shareng ga timung, anhte dai hpe n madu lu hpe e, ndai kaw shingran pra pra mu ai re ai. Mare kata e, kaja wa, kayin kaboi rai nna, galaw lu galaw sha na hpaji hparat anhte ra ai zawn, mungdan up hkang ai hpyen gasat ai amu, hpaga dingga amu hte e, dai ni prat hta hkan nna anhte hkan shachyut hkan sharin la ra ai, machye machyang nyan hpaji, ganghkau hpaji, ndai ni hpe mung anhte gaw grai sung dam ai hku matut nna hkaja la ra hpe mu mada lu ai re ai law. Ndai zawn re ai hpaji hparat ni yawng hpe anhte npawt nhpang kaw nna, htaw grai madang tsaw ai hku galaw lu ai rai yang she, anhte gaw anhte myit mada nga ai myu hte mungdan hpe gaw gap la lu na re ai. Dai gaw gap ngut ai sha n-ga, dai hpe makawp maga na hpaji mung anhte lu ra ai. Anhte gaw gap tawn nna masha ni madu la kau, madu la kau re hku, alang lang anhte gaw lai wa yu saga ai. 1948 ning, Myen mung shanglawt la mahka e, hpaji chye ai ningbaw ningla ni nkau mi, lu ga na ni hte shanglawt rau n la ga ngu tsun timung, hpaji machye machyang atsawm n hkum tsup ai ningbaw ningla langai lahkawng, lu ga na ni ga madat mat ai majaw, anhte a buga amyu mungdan hpe anhte hkrai gaw gap la na ahkaw ahkang sum mat ai. Du kaba Naw Seng, anhte a amyu mungdan gaw gap ra sai nga nna, hpyen hpung hte Jinghpaw mung hte htim lung wa ai shaloi, Jinghpaw mung na ni sumtsan sat ai hku atsawm n myit yu kau ai majaw, dai shaloi mung kalang mi anhte amyu mungdan gaw gap la lu na ahkaw ahkang sum mat sai ngu hkam sha lu ai. 1988 ning, mungdan ting kasu kabrawng nna rawt malan bang wa ai ten hta mung, dai ahkaw ahkang hpe anhte la nna amyu mungdan mai gaw gap ai re ngu nna mu mada rai timung, dai ahkaw ahkang hpe mung anhte sum mat sai. Dai ni na aten hta kalang bai, anhte amyu, anhte buga, anhte mungdan hpe gaw gap la na ahkaw ahkang Karai Kasang jaw nga ai ngu hku mu mada ai re. Ndai zawn Karai Kasang alang lang jaw nga ai ahkaw ahkang hpe anhte machye machyang hpaji hparat hte sung sung myit yu nna, dai ahkaw ahkang hpe anhte makra jum nhtawm, anhte a buga mungdan hpe gaw gap la na aten ahkying rai na sai law. Chyum mungga hta, Chyum laika hta, hpaji rawng dik ai ngu masat ai Shawlumon hkawhkam, Karai Kasang jaw ai hpaji hparat hte shi a mungdan hpe shi gaw gap nna, arawng sadang grai hpring tsup ai hku gumhkawng lai wa sai. Shi daram hpaji chye shawng de mung, hpang de mung, kadai n nga na re nga, Chyum mungga gaw dai hku tsun ai. Rai timung, hpang daw de, Karai Kasang a mungga hta, Karai Kasang shadum ai hpe, Karai Kasang jaw ai ahkaw ahkang ni hpe n jaw n ang ai hku, shi jai lang mat wa ai majaw, Karai Kasang gaw shi hpe shadum ai, shi n hkap la ai, Karai Kasang a myit ra sharawng ai kaw na yit mat wa sai, nga nna Chyum laika hta tsun ai. Dai majaw, nang na a mungdan hpe ngai lahkawng brang di kau ya na, nga tsun ai. Na a mungdan hpe garan kau ya na re ai rai timung, na nwa Dawi a myi man hte, na nwa Dawi a makam hte, na a prat e ngai n galaw na nngai. Na a hpang e chyawm gaw, na a mungdan garan kau ya na, nga nna Karai Kasang dai hku shadum ai hte maren, gaja wa Israela mungdan, Shawlumon hkawhkam si mat ai hpang lahkawng brang dingdung dingda garan mat ai hpe mu ai. Dai ni anhte ji woi ni a makam, ji woi ni a machye machyang, ji woi ni a sari sadang hte dai ni, ndai daram gaw gap da lu sai hpe, ngang ngang kang kang matut nna, gaw kahtap na gaw anhte a lit, ndai aten Karai Kasang jaw ai aten rai sai, ngu nna anhte gaw hkam la ai hte, anhte a amyu, anhte a mungdan hpe bai gaw gap sa wa ra na ga ai law. Hkristu hta sha anhte a machye machyang, Hkristu hta sha anhte a hpaji hparat, Hkristu hta sha anhte a ngang grin ai makam hpe anhte gaw gap da lu ai rai yang, anhte a amyu mungdan hpe anhte ngang ngang kang kang, Karai Kasang jaw ai aten ahkying hta gaw gap la lu na ga ai. Dai majaw, jahtum hku nna, dai ning na ga baw, ndai aten, ndai ahkying hta kaja wa anhte myit mada ai ra sharawng ai, ahkaw ahkang hpe jaw lu ai ga baw rai na re, ngu nna, Karai Kasang a myihtoi ga hku hkap la ai hte, Yesu Hkristu hta anhte manoi manat kamsham nna, anhte a amyu mungdan hpe makam kri dung ai hte, majan mahpan gasat awng dang la lu ai hte, machye machyang hpaji hparat, hpring hpring tsup tsup re hte, gaw gap nna, shangang shagrin da jang, teng sha anhte madu lu ai amyu, teng sha anhte madu lu ai mungdan hpe anhte gaw gap shagrin da lu na ga ai law, ngu nna, dai ni na laban mungga hpe ndai hte wa mi hpungdim dat nngai law. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.